I've got a problem with my name being there at the bottom where he says cleaning up you and Maweni, whatever. What are you trying to say, little nigga? What are you trying to say? Okay? Don't fight your battles using me, number one. And two, you were able to go to that girl. I don't know you from a bar or soap. I don't know anything about you. But how did I know about your ex-wife? Where does he think I got all of those things from? The info that I had about his livelihood, about umfazi wakhe wokuqala, about ingane zakhe, about indumba yakhe, and whatever the case might be. Where? Obviously, I got it from Pampun. Yeah, now he turns around, goes back, goes and befriends Pampun, and then now they start doing a podcast. Can you be so like? The first 2 episodes were just about me, and he gave you numbers. It gives you numbers. So now you are fighting with Pampun. You are including my name. Why? Why? Why are you including my name? Why can't you have your fights only one? Why and there's no cleaning up that you need to do on my behalf, my darling. There isn't. Okay? There isn't. Instead, like I said to you the first time when we started this Sangoma, whatever festival thing, I said to you, you could have easily just picked up the phone and said, you know what, let me get on a project SO. Let us combine. I would have never said no. Dumelang and welcome back and thank you so much for joining me. Ke bona o ka re go hlokega prata enigma mo a tla re hlalosetse gore ga botsebotse ngaka e leng gore ke ya nnete le ya maaka ke mang e leng gore o ruele mo gare ga batho ba ile ba bararo Gogo Maweni, Skhotheni le Romeo ka gobane gane jole ke bao ba thomile gape ko re nna ke sa tseba gore go diragala eng ka bona ka gobane bongaka nna re tseba bongaka batho ba te tlhompha. So Romeo kwatile o re Gogo Maweni le Gogo Skhotheni ba tsere di-idea tša gagwe ene ebile o na le bohlatse jwa dilo tše e leng gore yena o bolela ka tšona le gona gore o nyake go reveala gore ke mang e leng gore ke ngaka nnete le e leng gore ke ya maaka ka mo Gogo le yena gore o nyake go tlhalosa ka taba ya dikupu gore ke mang a rweleng le ke mang e seng a rwala. Se se swabešang ke gore ba ge ba be ba le bagotse be ba tšhomane ka gore bona ba sebe ka motho mongwe. That's why friendship ya bona e se ya lasta ka gobane ge ba le ka mokana be ba sebana bona seng sa bona. Gogo Skhotheni ga na le Maweni